Yazanye amahoro mu gihugu cyacu cyiza cy'Uburundi. Iyi leta mbyeyi niyo yazanye amahoro. Iyi leta nkozi niyo yazanye amahoro. Iyi leta nkozi niyo yazanye amahoro. Ako kari akanyamuneza k'abagumyabanga bo muri komine Isare, intara ya Bujumbura, aho bariko bigina umunsi wahariwe intwari ku rugamba kuri uyu wa kane, igenekerezo rya 18 Munyonyo mu mwaka w'2021. Uwo munsi ukaba wahimbarijwe ku civugo ngo "Bahumure, dushigikire leta mvyeyi, leta nkozi, mu kuja mu makoperative turonke umusesekara, gutyo umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko wose uronke amafaranga." Ibirori vy'uwo munsi bikaba vyatewe iteka n'umutambukanyi wa nyeniteka umukuru w'inama nkenguzamateka y'u Burundi, Delphine Uwimana. Mw'ijambo ryiwe, umutambukanyi wa nyeniteka yashimiye intwari, anasaba abenegihugu guhagarika imiryano. Abantu batwitangiye barakoze cyane, kandi babaye abantu batigeze bidoga n'umunsi n'umwe. Uno munsi twebwe badushyira mu bintu tukidoga, tukajyana, ariko bo ntibigeze bidoga. Umwe niwe yatubwiye, bariko bararasana, bari ku rugamba, umwe arashwe yaca avuga ati: "Murabona ko jewe mpfuye, mwebwe nimubandanye urugamba." Yesu nashimwe. Tugire CNDD-FDD. Narabashimiye Imana, ndavuga ati: "Imana yo mu ijuru nihabwa icubahiro kubona batigeze bidoga." Nico gituma uno munsi amahoro mu Burundi yasasagaye, nico gituma tuko turabona bino vyiza. Rero kuno kwezi ni ukwezi kwiza, ukwezi ko kwibuka amasezerano yasinywe i Arusha, basinywe guhagarika intambara. Natwe uno munsi aho turi duhagarike intambara muri byose, haba mu ngo zacu duhagarike intambara, haba abavukana bahagarika intambara, haba abapfa amatongo muhagarike izo ntambara murimo, kugira dutsimbataze ubutungane mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Iyo turiko turajyana, iyo turiko turaburana, turiko turidoga, aba bantu batwitangiye birabababaza cyane, kuko bo ntibigeze bidoga. Kandi murabona ko barababaye, hariho abavunitse, hariho abagizemo byose. Tugire CNDD-FDD. Abo muriko muraburana nabo mugenda mubihagarike uno munsi. Abafise ibyo bapfa mugenda mubihagarike uno munsi. Abagabo n'abagore mu ngo bitagenda neza mugende mubihagarike uno munsi. Abana n'ababyeyi bitagenda neza uno munsi mugende mubihagarike. Umuhumure Pascal Ntahonzigamiye yahamagariye abagumyabanga gukundana. Abenegihugu twokundana, tugasangira kuri n'agahiye, tugasangira byose. Rero basabe rero tuhakure icigwa cyo gukundana. Inyuma yaho, izo ndongozi zaciye ziyibutsa ubuzima bw'umurwanyi mu rugamba mu kugendera inzu babamwo, eka n'ibifungurwa bafungura bari babiteguye, baca baravyihereza mu kanyamuneza ntangere ko kwibuka ababagiye imbere mu kugira ngo baronke amahoro.